Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó báiyain ókkol? Onorá beggún bála asó né? Aziya 25 Agost, ze dinná niki añárálla bóli sára duniyaiye añáráre rifuzi hoiyóre leésot tuli félaiye, añáráttu dec sáriyoré ar decót aá foijjé din híyan. Toi din yíanor mazé Bormá sorhár loiyóre, Mog terrorist loiyóre miliyóre, añárár maa bóinaindóre, házar házar maa bóinaindóre dase rep goijjé, ar dase házar házar baiccá ókkolóre dase oinor thalar mazé mela diyóre mari félaiye, ar dase añárár burá buri, báiyain, éilla dase beci beci éilla guli goríyoré mari félaiye de beci asé. Toi héilla dase, éilla dec báñgiyoré añáráttu rifuzi óiye de héilla ekkán din. Toi eén din yíanor mazé dase, onorá ne duniyair mazé dehór, añáráre jenosaid goijjé de yían dase, añára Ruáingga beggúne dase falon gorédde. Toi aziya dase añárár burá buri, alem ulama, mastor ókkol, guragara zedún asé, beggúne dase duniyair muúntu dhimán yían goijjé de. Añára decót, añára duniyaittú bisar saidde héçe bútore hokkán aiccá asé. Ek lombor mazé dase añárár hók loi añára decór mazé zai faribálla. Dui lombor mazé dase zaiyoré abar jenosaidor cíkar no ói fán, añáráre sefti sikiuriti dibálla. Tin lombor mazé añárár hókkan añára faile, añárár zaga sompotti gunot añára faile, dhen tuak kuare faile, toi dase añára yíanor mazé razi, añára deccán añára sai, añára duniyaiye dase añáráre modot diyoré, añára deccánore faibálla yían saidde. Añára rifuzi zindigi oinno ekkán decór mazé ar haçaitó no sai yían dhimán goijjí. Toi mor báiyain, añí onoráre yíanor sáte sáte arekkán hóbor hoitó saidde, Arkanor mazé aziya militeri sorkaror torfóttu felen loi hámla gorí beci manúic ókkol moijjé buli hoór, ar gór bari yó furi giyói, inor kissú hóbor añí onoráre hoiyúm. Ar dase Copro mazé manúic ókkol háiloi no fariyóre mas saidde giyé de héçe gála buaiyé, iín dase militeriye goli, ekkuar mazé gála só manúic dóri nigiyói, inor kissú hóbor asé. Ar dase Irabuddir mazé tinnán sairgán farar mazé felen loi hámla goijjé de héçe 50 zon foijjonto ekkuattú manúic mori giyói, inor kissú hóbor asé. Añí onoráre hoiyúm céc foijjonto incállah. Toi onorár hañsé hámica ekká rikuwes goróm de céc foijjonto sáte táibálla, faille mor burá buri morubbi ókkole sai faro fán ki céar gorí dibálla. Toi báiyain, onorá zano, añáráre to jenosaid goríyoré decóttu duñrai diyé, Mog loiyoré Bormá loi mili. Toi Bormáye dase penti goré fán gorí añáráre abar niza no foré fán, Mog loi larái solé fán gorí, tarár hañla hañliyaindóre dase cúndor gorí hátiyar ókkol gór gór gólai diyé, 47 ókkol héilla dase mecin gan ókkol. Toi ehón Mog ókkolóttu zettún bol ói giyói, tará felainore firai felaiyé, Arkanottú 14wán thon alu ulu tará firiba felai felai faijjé, ui tará hañla indóre di giyói. Diyoré dase lastik ekka ummade tinnán thonore sibi dóijje militeriye, héçe dase átiyar ókkol bicí gorí tuille, fous ókkol bicí ainné, doriyar mazé nevi ókkol ainné, toi felen loi hámla gorá cúru goijjé. Onorá dekó, thaime thaime gór bari furai de feler, héilla felen loi hámla gorí, aziya yó dase Poluwa ziyán hoó, yíanoré, Poluwa guñçaré Mog bagir átot gorí felaiyé yíantu. Toi goijjé mottor aziya felen loi dóse hámla goijjé. Pongara ziín asé bom, iínoré dase dhaille. Dhaille de héçe bicí manúic ókkol moijjé buli hoór, hozon moijjé, attísa report nái, kintu dase manúic moijjé, héilla dase bicí dheñrai óiye. Toi fara ókkoló héilla dase hámla goijjé de héçe gór bari yó furi giyói. Toi aró dase Irabuddi loi Arkanor bodhar loi dase ekkán thongu asé, yíanor mazé bicí larái soille lamar laini. Toi larái soille de héçe yó felen loi hámla goijjé, héçe yó dase militeri kissú luksán háiye buli hoór, toi Mog bagi yó kissú luksán háiye. Toi aró dase Copro hoó de yían dase daire horbolla moidan banai félaiye, héçe gór bari asé de iín báñga sura. Tuangor tuangor manúic accíl de iín dai ói. Copro hoó de yían bicí dhoóñr ekkán aikká boro ore thon. Toi híyanor mazé militerir ekkán boro tana cók asé, militerir theram, Arkan guñça miliyóre híyattu dhoóñr theram nái bóle. Toi héçe dase aam manúic ziín gorib gonda asé, héçe musolman ó asé beggún, héilla dase tará mas saité giyé doriyar mazé, mas saité giyé de héçe bengir gála ókkol buaiyé. E gála só, manúic só, no só, nevittú zaiyóre militeri dóri beggún loi giyé. Toi aró dase Irabuddi mazé eilla larái óiye de Mog bagi ehón tolore appui loi miliyóre, Mog bagi PDF iíne miliyóre dase Irabuddi mazé larái gorér. Héçe dase Lemiya Namnu hoó de héçe yó arekkán Kabaji buli hoó fara asé, yíanor mazé felen loi hámla goijjé de héçe ekkuar mazé hozon manúic mori giyé óile 50 zon farailla manúic mori giyé. Aró dase bicí bicí dheñr óiye. Toi uitará yó hámla goijjé de héçe militeri yó bicí cúng háiye buli hoór. Toi bagi yó bicí moijjé buli hoór. Toi héçe dase aró Yentún Ruwa buli hoiyóre ekkán fara asé, yíanottú bicí maramari óiye Irabuddi mazé, yíanottú bicí manúic ókkol moijjé. Ar dase Pokúraing ar de Irabuddi Arkanor bodhar loi mazé, Yiánottú bicí loráiye éçiyót asé, peleng loi hámla goijjé. Toi militeri ehón no faillé mottor peleng loi hámla gorí, éilla asé am manúic ókkol marer. Toi onorálla buli hóbor gán ainno baiththá goríyoré faillé mor buraburi murubbi ókkole sai faro, mane ki share gorí diba. Onorá oinno hóborottú sai fariba, study gorí, sóiyi né no sóiyi. Toi hóbor gán eddúr, etún foijjonto mor sáte asó de yíanolla cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.